Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз радон хатт бабӕрӕг кодта республикӕйы ахсджиаг социалон объектты арӕзтад. Зӕгъӕм, Сындзыхъӕуы бирӕвӕрсыгон хъазӕн фӕз. Арӕзтадон куыстытӕм хицауады сӕрдар лӕмбынӕг йӕ цӕст дардта. Ныр ӕй кадджын уавӕры байгом кодтой. Иннӕ объекттӕ нырма аразынц. Тускъаты Таймураз сӕ федта, разыйӕ баззад ӕви нӕ, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тарниздзӕбӕхгӕнӕн диспансер йӕ дуӕрттӕ тагъд байгом кӕндзӕн. Арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Цалдӕр корпусы ныридӕгӕн ифтонг кӕнынц хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Тускъаты Таймураз ӕркаст рынчындоны агъуыстытӕм. Уый фӕстӕ йӕ фӕндаг акодта, Терчы былгӕрон цы физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплекс аразынц, уырдӕм. Уым дӕр арӕзтадон куыстытӕ фӕвӕййынц. Хицауады сӕрдар федта сывӕллӕтты фӕндзай дыккӕгӕм рӕвдауӕндон. Уым аразынц уӕлӕмхасӕн агъуыстытӕ, цӕмӕй дзы ноджы фылдӕр бынӕттӕ фӕзына, уый тыххӕй. Мы находимся на строительстве объекта, который реализуется Ныртӕккӕ цы объекты стӕм, уый аразынц ахуырады рӕзты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Рӕвдауӕндоны бынӕттӕ цӕмӕй фылдӕр уа, уый тыххӕй йӕ аразӕм. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы азы кӕрон, алцыдӕр планмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ Тускъаты Таймураз абалц кодта Беслӕнмӕ. Уым аразынц ног бирӕуӕладзыгон хӕдзар. Ардӕм ракӕндзысты кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй фӕндзай бинонты. 90% строительных работ уже завершено, практически уже перекрыт пятый этаж. Арӕзтадон куыстытӕ 90% ныридӕгӕн скодтам. Фондз уӕладзыгмӕ базылдысты. Йӕ сӕр ын хъӕугӕ ӕрмӕджытӕй цӕмӕй сыхгӕнӕм. Цалдӕр боны фӕстӕ йыл архайын райдайдзыстӕм. Ног мӕйы райдианмӕ йӕ фӕуыдзыстӕм. Уыимӕ ма кӕнӕм аивгӕнӕн куыстытӕ. Бирӕвӕрсыгон хъазӕн фӕз кадджын уавӕры байгом кодтой Хъарман Сындзыхъӕуы. Йӕ фӕзындмӕ йын бынӕттон цӕрджытӕ иууылдӕр рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Абон нӕ къухы бафтыди рӕсугъдӕй, стӕй ма мӕнӕ нӕ ирон адӕммӕ стыр бӕрӕгбон еу цы бонты йӕ байгом кодта нӕ ацы спортплощадкӕ. Стӕй ма ныл ноджыдӕр иу хорз хабар ӕрцыди. Дунейы уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй не мзӕххон Салхъазанты лӕппу фыццаг бынат ӕрцахста. Мӕнӕн еу дӕр стыр кад скодта абон хъӕубӕстӕн. Мах абон стырӕй чысылӕй мах стӕм тынг разы нӕ хицауадӕй, кӕцытӕ тынг хорз хъуыддаг нын сарӕзтой, тынг хорз нын бацархайдтой. Мӕ мах дӕр еумӕ бӕлдзыстӕм, цӕмӕй ацы площадкӕ бирӕ рӕстӕг сывӕллӕттӕн бӕзза ӕмӕ куса. Цыколай ӕмӕ Сырх-Дыгуры Тускъаты Таймураз федта культурӕйы хӕдзӕртты арӕзтад. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Цалдӕр райони адтан республики, фӕййидтан кӕмидӕрти нӕуӕг объекттӕ аразунцӕ, кӕмидӕрти цалцӕг кӕнунцӕ. Анз кӕронмӕ фӕццӕуй ма алкедӕр акус зонуй, чингӕнгӕй уй зонуй, ма еумӕйагӕй ӕз ӕй нӕ рази ци фарстатӕ ниввардтан, уони анзи кӕронмӕ растӕй исӕнхӕст кӕнджан. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕйы хицауад йӕ цӕст дарддӕр лӕмбынӕг дардзӕн ахсджиаг социалон объектты арӕзтадмӕ. Гогаты Марат, Тинатин Музашвили, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.